essere il più professionale possibile, ma quando vi ho visto non ho potuto. Bravo! Bravo! Me piaxe. Da lontano. Sì, E tuto questo che ga pensà la gente. Sì, Mattia! Mattia! Torni a piedi! Torni a piedi!